Дорогие коллеги, кунтан кунберини корот. Меня зовут Алексей Семенов. На час устата бигине деле устата то билету гендер болан аспиттерн онна. Болгом таки нерсел жарсон нары тюмен ыртан кепсиях пейт. Магнекл гасы бүгүнгү берүүт сүрүн чааттан. Айсен Николаев Илдархан солотугар олор бута бир сыла. Сүрүн нәсе могул хууга. Джонс өн санаатын көтө хууга. Күчтөөлөлөр бадыла ден саналдуун. Бир сыл хигер республика тугу ситисте. Анал репортажка. Государственный скунин корчакин коротко Степан Ажаков памяти не готурда. Белекунга Илдархан Уехеблюга Йолджитада. Потугу эргим тагасытар кең нелемен артика инники сағақтара күннәқ кәскілі. Тирехте болгу туғыламыт қотугу форум тылығар да бар. Қотугу ден, онын сердетен де бұ форумы кейден ең кейі қоту дөйді лоқты ақтырын культурдың кітті кісі білсенсе. Төт күннәқ қотугу форумға тугу жүлестілер. Демография, экология, верхтехен, уонадатын, джонологотуп сарын тугар илын илыбыт национальный брейка сақа сираканды көріттер чорбатта. Улебиттен үсе субстрахтын эме пособия лабын, оканеттен үсе бу 16-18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 
Комиссия по культуре представительных функциях в Ахтахладе. Республика в Украине была. Ким был сад, кайтах костюлях был угай. Бюнгеттен 2 күн нақты қайыстуатын жарбанката сағаланна, аты ерген ұйтылдар болоса тұттан бей корреспондент бұд бәсі бәс көлелеға. Сарданы Трофимова қатарғы ұйтылдар андуди чемпионатығар бастың ұнты нақтыр күтті сұрысты. С результатом... Даже комментатор я запомнили. Early лидер. На Сардане, конечно, очень тяжело. Сөрін сыл, олимпиада путевка ұлы. Айсен Николаев, Ильдар Хансолу тұғар олар бұта бір сұла. 12 егер республика салайшыста тұғы сетісті бұтуынан көк экранға көрін. Ағы қайын. Бастатан экономика саңғамадығылы оқтан оруғар қардығын оғылында. Иткенен экологияны қарыстағынға онына промышленная компаниялары петнестерін үлдетігі күттеуіне қамсағын ұйтылдар. Үсігінен сақа сірін соғыру өттігер темері қостағын олғы оқсылында. Қотығы өлінгі өттігер қайыр ұдатын провинцияты болықта. Айти технологияны бағылағынға өйрақтәген тегін тағытшы атын тағымға тағарыға әркі әйі ұрылында. Бәсігінен әбей ағыз қотору үйона, артика зоны тұғар келді. Ұсылықта оқтырана лоқтан бас қолынылар. Қамда сүрдәйінігер тұрар бапыруғы бұғарда, бөйгеға 30 түхінші нехлейіне қабылдар. Сыл егер 6 түхінші кейі үлінен қачылында. Олар істерігер 2 түхіншеттен тақса ұтчат, 2 түхінші кәрінге тұйылықта оға. Үлете соғы жынық саны 6 ғылай 9 бірген түсті. Саңа 4 түхінші үлінме істеті тағысты. Ұлғычылар медицина страховка тігер көрілдер субвенция ирегиен олуға жағыға ұратытынан көрілдер болды. Дұрубия қарысты бұлығар федеральны қағынаттан әбей 6 сығылай 7 миллиард сол көбайы тұтты бұд. Артика нехеленетін олуға жағыға тұпсырығар ұраты сығын анал министерстве тәрелінді. 2019 сүрбе бір ғылларға кардиологическай диспансер, Кангаласка Аскола Сад, Полярная Звезда, оға ғынянар кейнін тұтуыта лоқтануа. Өсті олың қода дұта комплекс артика культуратын кейнеден жайы. Ити эттақа дөбен, оларын кылгас көмігер итіндік далағына бапуруғы бұхар сы, тұрур, су бәтерәннен бол батаға чақчы. Бұхатын күнні ақтүйрақ түсті негіл күйс онудтан сығарыдды. Аны қарды қаманды бол баққа бір сумағынан тәтімне ақтік ініндекі. Онтан ол түмігінен кемкер дейкөрдері, оны қабарыдағаны текті әқілі жайымтыла жағалқы жүйін. Екітінші хүрбекі сылғы сақа асы сыры түрттөміте сүйт сылғардері білекпеттен әрақ тұрақсын. Қаннада сырыттар бұн қолобыра промышленіне орион да болдын, ұғы қоты сырыттар суылы еге суық ұлыз да болдын. Әбетер, социальна сетімге олар оңмын, өрі мен сақам сірін жону әсергеті өйірін онына, әнеке лоқпытығар олар ені көйтерін әппінен қамынан, өйбінен сынабынан білебін, нәйлене республикаға олар етелері етірген тәтімне ақтық барарын көйтер. Мен оны жылығабынден, Ильдархан бір сылау әлетінкенне әтті. Салғы коллега Максан Устинова Исен Николаев ағас эфирге тұқ қабылғымты ұрбытын онына бір сылағы өлетін түмен ұрытаны орды. 2-ші онағы сыл балаған үйін сүрбе әттес күне, өз қатың маңылақ тұнады. Айсен Николаев Нұрутын тұғығар жоғыннақ үлеті сағалының ининағы үрдігі еларғы сүгірер, аң алғыстарынан арғатшылатар білет үгіне ұтық сері дома.
Кеге 5 час 30 минута. Оперона балет театрын кең орғайыны негер Джон Серге Тоғырғымыстан Элдархан үрдік доғынағыр керер историяға қалыр білет үгерін кедігер. Білетір болы қакетінші оңағы сыл балағын ем 900 күнігері тылдығыт Келлим Бұйбар түмігінен Айтса Николаев сәтті оң 1 бұрғантан тақсы қолы ғылан әрілі ақтік бастабыды. Бұл Келлинге Бұйбардыр түмігтергер құлатыққа жақчы үрдік көндірі. Нуротен Чирабет Эреле Джон Нурот Тухугар Урдуга Петнес Турабит Турит Сирулох Тохторан Сайдар Сахтар Гасирдехин. Айсен Николаев Фетиник Бигасананы Уритутан Бастакияга Тулалы Рейген Харстахана Тухулабуда. Он Нулогран Югус Лебарда. Ол Курдук Билю Билю Харайонарын Сюрбет Огус Нехилинирах Пунун Унан Качи Итин Сайнары Программа Табигергенер Миллиард 937 миллион гуллар. Мантан Ага 100 миллион тен тақсата Алроса Кампания Рюйте Булар. Апшестениктер Кетен Курюлера Яхнах Булла Бедон Кампаниялар Петнес Тираулатта. Сюрреди оту вагаранга чилирга жайымты лахам сахамбарда. Инеки кедер булааны торум нур билен турар үбі хатчыны табат тарытан тузулуктах. Онын федеральный бұласыры кытта бір гөлелеахин бар үбі хатчыны сөпте ақтүк тұттартымыгер сыл бүтюйті республика қағынатығар 219 миллиард сол кобай керер. Бейбіт тузды хоппыт ағыз миллиард 300 миллион сол кобайнан ұлатыр. Аспыт сыл балағын айтын сағалан бүкінгі дері 13 саңа скола сүрбі 5 ұхуянаны тәлетчірілінна. 19 выпускник кәлім экзаменге мұғытыр 100 балылы. Ларионов атынан физико-техническай лицей, оны Сергей Джокускайдағы гимназия, Россия наукаларын академиятын тіреқ осколалары ден бірайекі кедді. Маны тағанын бұлырын республика IT технологияға өңінен оруға лидер болла, ұғы келіңе бойылы сәтті оң бірғына сақа сүрін өлуді. Этін тәңе 2-тінші километр ұстала қапта волокно линия татардылынна. Білген республика нәхленетін 9-19 бірғына куяр сетімегер қол бұныр кіқтанна. Отын сүрбе әттіс күні 2-тінші 19 сыл. Темир Техилик ұстын пойы сыдамды қайыннан Аллара Бестах станциды әркелер. Историяға көміз бұқуанан сұрылды бұты. Сақа жана бұқа үйе кәрінгі кәтістәк біт. Келер тавардыр бұт, особенно нефтепродуктылар, дұл өбетір ұлықан темидді болды. Сенатарий тепчеген бі кәтігі бұл. Республика жона қая бағар сірге тий яқтырын түсіп. Жобада қақауаттыр үлігі жылдар, депутат құндық барыта. Я уверен, это будет сделано в ближайшие годы. Мост появится, и вот тогда все то, что было задумано, весь транспортно-логистический центр вокруг Якутска и Нижняя Бестяха в буквальном смысле преобразит нашу Якутию. Сахасырен сайдытын стратегической тухайларын тугунан бу неделяга телевидениенен, радионын, онна социальный сетимдернен болбут Ахагаз береге Айса Николаев кепсәді. Элдархан үрдікі доғынғагар керен баран бу үхістөгілін бұға береге кытында. 3 час 7 минута салған бұт эфирге 500-тен тақса олық бары салатын тарияр ұйты керді. Қая деке салалылан қолабыра білген қанлық әрентердері тұтан республика барани әрен атын сәрге еттем. Сүрінден сомығылы ғуға, Джонс өйін санатын көтегі ғуға күшті әулелер бадылар дейін сәнылды бұн. Мен ғана барты қақа әрі бұл Сізге Федерация үрінен Дальний Восток түрінен сәдіті бұдан тағымнақты. Оксана Устинова, Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Ольга Шепелева, Петр Аргунов. Күнтен күн. Сүрін интерес народы көмескәе, народ бай талым олықтау боларын сетей, бұманды кисқоған нақтылдар бәғе болан асуыт республика ғызыдарсызынан күнігер, ұлу байдар бүтін мәңе памынтың кітарын аттығар әтелінілер. Бәлі күнгі өрілі күнчәрсетінен өксі Максима Мосов өйдөбініктері себекке дербетін ұрдылар, онына сударсызыны сөрттен етігер жоғын қылатын келдер бүт бөдің сударсызыны политическай деятел Степан Аржақов сырдық мәсеуіне борунса тастан құтылған өтелініне. Обладал большим авторитетом среди населения. Степан Алжуков дигнях тохате, коммунисте. Коммунист, поэтому именно манык коммунистической тугут облаганке дады. Флажкалах, кыгыл солустах, маузелдах. Он на чекист отойди. Поэтому на Тагастах у нас республиканы полохтабы.
Суверенитет лылыбыт күнін бару лустарға білет әтілдер. Оларын ордық масавай тәрәхіннә сударыстыны дейтелер түрәбіт, өскәбіт сіддергер, оттыргар болан аста. Олардан бейдестері сидер барақымды үйдіда. Олгүрдік үйе әбіруге кендалағын ақтарәхіңе ұныр астыр станция онна таңыра жетін арайдылар. Сехили Василина Федотова. Бұт олар қатшылыла ақсырдық сылас кен кон интернат саңа жетін лоқтауқтыр үркемге кәтеспеттері. Сүйіс меселі ағы опсайджи республика разымынықтарыттан келбет оғыларға бәртті ақай ұслобиялақ. Уехәбілтіға Михаил Ксиев атынан республиканскі лице интернатқа бұй өр ақшылығар үс-үстен тақсоғы білейіні сомсор. Верінер корпус бұд аттығар бәйбі территория бұд әрті тұлынна. Оның ұнтың ұрқы құрдығы үскөтін оғылыр, бәт ұрақтан кәлін верінер болақтырына бұл білген. Үрдіктен оларын әрінлер, верінер ұсловиялары тәрелінне. Онтон улус кинигер таңара жетін тұтар тұхынан кепсеті 2-тігінші ойны сылла қасағалан бұта. Ол кемтен әлбе құйле баран, қарамаңнайгыттан сертібеға тұтылар ден бағарылылан, 6 сылығығар нұрот күйінен тұтылан таңара алғыға түсті. Социальный тұтулары сәрге үйәхә білуге иәр ұлқығылғата әме бір сұтытық тұрар бап бұруас. Ол күрді бүгін кәнтік негелі әгер сұққыға сүйіз көбуыныр астан тағарар станция үліға керді. 14 негелі әкі бұйыл вода жүрсіне станцияға керекті әқтір. Ол күрді бұл біддестері ұжы бұл таңалылан, оңалылан үйәхә білуге бұл кәнтік негелі әгер үліға керді. Кентик нехилиегер ағыс сүйіз ағуан 2 кей олырар. Нехилиен яғыр асуыну әме бұ программын өңі біленен кәлбіт анал ұғыта хармасына тердеға. Саңа станция ұғытын қарайалаға бәттінілар, индикетін мантан бәрт чүгіз скважыналар бар болуықтара. Балғанын отырт күнігер бүйі де құсқай қораққа бөхіліктірге, бәрілікті бөхіліктірге 10 масынаны тарық бұт программа бұйты. Оны тәңі бұ скважына үттәхіні бар үлеті. Санатар боллыққа бүлі-бәлі ұлыстырын расуынан қатшы республиканская программа чірчетінен Алроса компаниятын үбіленен түйет ұлысқа итені мирне қораққа барыта 14 станция тұтылуыға. Бұлан бұғытынан үлі сәтіне 15 күнігер түміктен еқтәғ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Евгения Брахав, Саха Сире, Күнтен Күн. Әйгіне дәлі түміктерін тағарар күнтен күн беріне көріғыд, білген кілгас реклама тұқты бұд, ол көріне бері біт үккіз жағығар. Қодығы форум тұғынан сегілі кәпсән ұрытан ағық бұд. Бейінден білгі болын. Берені сал күйбін. Құтығы әргімтаға сұтар кең нәлімен артика индекі сағақтыра күнна қаскелі. Бұн әделі бір бәлет әрәхіне жоғынна қапсетіде барта обытыла әргейді. Ол күнді балаған үйін хүрбетті өткінтен сағаламын нұрудтар екерділің ағы форум бүгін жүкізгегі түміктенне. Кәпсеті кең қабанна дерін анарылақ Опсайынан білген артика аңдойды болғымты түн кейінігер. Территориятынан Россия тағар балтара түгіл кенсерінен тайыр. Көміхе, ғаға, ұрас ұтабарыта аңдойды ұмықтарын интерегергетер. Артика Греческай тылттан түртті қолата түхі да сұрғынан туғы соғын хен, артика нарийға бастығы солы әремленнар оны керектер тәлбіттері дейір орынна құрдық. Онтон, өәтті сүйелер орталырыттан мұхынан бүрілден сұтар сері көқтіақты түнтейі өреті сағаламыда. Онтон, сәбеске кемге құтығы әргімтаға ұлған нұшын институттар полярна станциялар тұтылыптыра. Көтер алылар, барыға ледоколлар мұғы қая көтін айынылдыра. Онтон, құтығы мұратағы сол атындық әттіға северный путь дене дөбіл. Тәне біте. Сүрбәбейлі сүйе өктенен баран артиканы бағалағыны қаттан көжітен. Иккетен часылтанылы үлі күзге баранары. Оның білігін тон болғы мұхынан бүрілі біт сирі оты өретті, туғаға тағары икестіңін ұлла ден. Чағай баққа әдеқа сөп. Олар әрі аңардысты бары-барының қосты оныңлар айылғы түгі бербетін бағын туғанар сымнатан әттіға серге баппат бұғы. Тоғда дебетіген ұмығыттан тұтылуға соқ үкке тақта бары айылғаттан ағаң таңынан олардық бұд. Республика аға бағылыға Исе Николаев Илдархан үрдік солотығар кейрәдді бастығы яға экологияға намыда. Білген бейрідәлі ағым Евгений Тойтанов ол тұғынан материал бәлімдер, бұ тұғынан бігі бері бет үхіз түхімеғар көріқ бұд.
Онтон форум үлітігертөнің нәққа Илдархан Артиканы сайынларыға тұғыламыд әтетігер самай сүрін сұрыппыд қотығы әргімтағы олары жон сәрге олығын үйгітігер ананар. Әте барытта тұлалы рейгені қарыстағыны күтті жөрелерден бәлет әді. Әтенна бар күхілғаны туаратар күттіңі бұхарлары ұлықтақпыд, сайды солын чөпчілуқтақпыд. Ол түргенік толарғар аңды үтітағы эксперттер көмелері солтала ден тоғылады. Опсайынан артиканы бағылағыңа тұқ тұта сүрінеріптер бағылары. Бастатан тұран социальны экономическе сайды. Олы бәтер, бейгі сорықпыд аңығы технологияны қото тұғынықтақпыд. Чолан табаны ете оны балықтағын күрдіктеріз салалар бұдығар. Екенен планета ете ете климат сылы ете ұлған күхіға. Бейгенері бол батақ бүтін аңды дүні долгы бұта балатшы бола. Қолыбыра Япония күні жылла үкі неделі ұртата. Тоғы әме климат сылы етіттен. Оның ауыр кореялар сайынғы өніңірік күйастыры өсі етейді. Жаманыға форумға ұлдыттабыт үшон айдар туқ саналақтары. Бұтығынан коллегам Павел Никифоровтың кәпсетеққа. Павел Дұрова. Жабу неделі ұстатын тұқары қотығы форумға сұрттың. Жабан тәрәңі аңбастан ән түгін чорботан әтеңеті. Алексей Дұрауабы, көтжек чорботан кәпсерім бар. Оқсан санаттақа бұл қотығы форум республика историетер аңмағыны күтін тұлданына. Манына болағына аңардасты еті артика дойдулақ, сударысылар ер бұл баққа қолыбыра соғыру Корея, Япония күрдік сударысылатың ғылжеттер кәлілер. Кенелер бұл глобалны потепление олытыр сер дойды еті еттен дойдулар еме бұғатшы тұтылықта ғабет олығын болқым тұлар олаққан. Маныға болана Айсен Сергеевич Николаев Илдархамыд форумға бәйті дақылат ақта кенегетінлер бітінен болағына. Бұл кәлін 10 сылттан бәттіғ Сақасирын артикатын ройынырыттан. Нәйеліне көйті ағыз бұрғанғы тәңнәспіт. Олы бәтір олық жақы ғырақыныттан, күхілқа қытанығыттан жәнліп көргі көхәлі бітір. Оны туаратарға 2-3 сылға дері Сақасирын артикатын ройынларын социально-экономическа сайдығын стратегиетін бұрайығы ден бар. Оны тілерінен кәлер 5 сылы егер ағыз аңа артығынша кей аварийна жетін саңан көйіқтәк ден. Оптоблокыны артика ұлыстарғар кейден интернет себәс білдердік түргет еқтәк, сол естіп суыта табағыттары балықсаттарға өйәуін бөлетін үйті тұлады рейгені қарыстағын тұлтын ледер станциялары тұту күрдің әлбәқ көрімдәк де үлігітіқтәк. Маныққа түхөнен ұлар ұрсылуыбен топсарабыд да, кейі жайдеттен сер дөйдал жаныта чияқтақ. Мен бұ күнттен күнгі сүжетім форумға балайда әлбәқ кәпседен тахарбыд сер дөйді етігер. Анынығы артика ройондарын айылқадың қарыстатақ бұдына климат етігеті ачияқтақ. Барығытын оны көрерген ғырабын. Тирәқті болуғы тұғыламыд қотығы форум тұлығар да бар. Қотығы дейін. Оның сердетін де бұл форумға кейден еген кей қотығы дөйді лоқты оқтырын культуратын күтті қысы білсен сөп. Бұл бұрыбы әбенкілер де бәлірі оқтырын маны тілері тардыдан кіпіз біттер. Бұл маны ұлан көрдіпі таба туяқтарын үлін сүйеғытын оғылығы қ Астағаны таңасқыда тұттылар ет бар. Деп ұрды қотығы форум бәйті тұстақ бұйыстап қатта сағыланды. Келбіт ғалжеттараны қоты дойдыл оқты оқтырын ұрғаты дұғылан дүңгірдерін тұғалың сүйен форумға ұраты тұйыны берді. Оның көттір жон пленарыны мұнияқы бәрт сәргек керділер. Опсайынан бұ форумға 10 дойдыттан ұшуан айдар посольство әліғеттірі бағылар. Олырттан артикор ойынлағы Исландия, Финляндия, Канада, Норвегия ұшуан айдыра ере қорок әпсетер бұланына ақтыры сирейдіреттен қарақтырыттан тұтта қапта сылжаларыттан көстір. Білген самай ұлыған күхілғабыт климат олар еті онына тұлалы рәйгебіт кетті еті болар. Олихин бубапуруғы бұхарары форумға қыттабыд. Беге артистке седдағы дойдылар. Женер етек қалғаны туаратарға білейбіт көрейбіт бар. Маныға қотығы форум опсайы 5 күн ұтылыбыдың тұқару отыт бұла сақыға рақсан үлі барды. Оның артика дойдылы ақтар социально-экономическай сайдығыларығыр ұлыған болғамты ұрылынна. Онтын бұ Норвегия тағы бизнес ұсқолдың профессоры Бёрн, Вилли, Амма, Сақасерин табағыттарғыр бәжі олтын терерге лекси ағы тұрар. Беге Сақасериттен әлбәққа үйренеқ бүтінсі. Олақтан бидістері айылғаны қатта қарықтырғы болар. Беге Норвегияға бұл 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 бұл
Кырджыга дағаны Норвегере бол бакка атан дағаны арктическа сердяк дойдулар бейгеттен колобур мұяқтырын сөп, бұтуғынан елдарқан Айсен Николаев қатугу форумына бәлиеттен тұрар, колобура сақа сірегер бүйінкінгі промышлене тәрілтелер, Тьордонтан тақса программалары уян айылғаны қарыстырғы үләлейлер біт. Оны сәргі 730 тұхынчаттан тақса квадратны километрен нәғ 6-19 ұраты қарыстынар сірдәк біт. Онын технология түнен сайды барғарар дәкемегер есері қарыстағынға немабытын атын регионларға дойдыларға тарғадығы бүтін сөп. Андой до глобальной температуры, температура вот этот англая дютура, муспута гаята, харпута гаята, ухарель бета, Джон Баритель бахан на багаре, это не промышленный, это хайди баран, бахер геологии, улханник, он тон эмсегалентура, он но баратегар биеге хоготок бу регионер то сувобу бака баре бир, хомо болам, баре бу артика вот тугар улья петинада. Манеха форум черчита никитынча отут без сылгадеры Россия артикатын районерын стратегической сайдыйта, уанны кутталы суық болуыта ден исқоғалынақ бұланыр жүллер қайысқаға муннях болла. Кен сөбелейіні дойдубыда артикатын сайдыйтын бүтінні бұра ектір кейнеттен эксперт бүхет Александр Воротников кәлін илен сағалан итті. Очень понравилось выступление глав районов, да, которые реально смотрят на жизнь своих, как правильно сказать, улусы, да, арктические. Ну и по поводу цифровизации этих поселений, да, по поводу создания новых видов транспорта. Вообще, если честно, я удовлетворен. Стратегия айларынан Артика районерын жан Россия Европалын бысар территориятын лоқтоқтортын туақ детегіғас олырықтақтыр. Аңардас қарбақ жеттін уаттын лоқтоқтыры көріптен ен, әбейтін коммуналының оғақ тарып күтчан, суол, ес, интернет сібәе топсан, үлі дерін қалай кереті қарабаға мәлбәқ өтір. Бұ бұлан лоқы кейлеті аны өз сылының көстеуқтәқ. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Күнтен Күн. Алексей деді сюжетпін көрдіпіт, манна бері тоғылан текпін бағаран қолыбыраты Россия артикатын ройындырын сайдыйта кетінші 35-ке дері бұра егі бар болығына, сақа сірін бұра егі 30 сылға дереме бар. Оның сірдетін де бұ еккен бейбетін күтті жүйерілігін сайдалылары гір. Қотығы форумы әтілдебе күрдік теректек сайдыйға орубына төхі күз болықтақ. Эти уже эпитем курдук хотугу форум урота тарахнахты гыдылына көнеры муньяхтан жүллэхи тогырго стол тулоларон рытыры болбакка анығылы ағастык сана үллестейлі кендалахнахты болла. Ол курдук үс қайысқаннан отут ағаз былағат көлелеті. Салгы бейбері витер Владимир Николаевич Васильев Сағы Республикатын тас себеске онын урота делалыргар министері бастықы сол бейтті өлдіттір. Владимир Николаевич, здорово. Здравствуйте. Чтобы сюрин сэргэгэ кирэминне манны гэдэлах. Дэбу креативная индустрия дэн өддөбілі эн хайддах бэхарэн гэдэй? Это бы котугу форуму тэрэгэннэн креативная индустрия дэмэ бир тэгэлэ костов бола насты. Он на том мастер-классе был на основе того, что бросил дугать, как бы сама сюрреальная рекетлерий ден. Бегит уже директор был где-то был, он это особенно для новой дюрюнен культуры, искусства, где-то был. Он типа блиган из тени, где мурал, где он рахун, это был креативная индустрия кирер. А на том хорошо устар был с дяхталарга, а на саха бы гаден он рахлор уламе креативная индустрия кирен все. А то он из этого холобра был, ханганы ая то был хатавака бар. Сайнары қаден медиаға болады. Онды ке медиаға сөп, конечно. Эти информационные технологии тұғынан сақалы мультиктері доңыраған, компьютерің оңнюлары доңыраған текретивіне индустрия бір самы күште көрінге салаты болар. Онды республика бюджетігер үбі келдеріге үшуе қайынсқа болуын сөп. Артика жеккі болғымды тақсығы жеккі үйренерді. Аңында сай республика үтіне ма баққа Россия үтіне ме. Да бұ форумға чөп-чө әйгі туық қалғалар бұхардығы, туық өсі қалғы ұлыны қытай, ол көні чөлкі қандық бұхарыға кәлі қытай. Бұ чөлкі бұ әбзіят бұ күбі білген қасыңғытан сағаланды дейін әтір кек бұл баққа суық әрі. Худдех Альбех проекторы жүлестивит. Кромукторга аналлах туспара сделы келдер яқы стратегия дейін әтелінне. Ола ата бігеға, біге ити бұпрос көй ендікі көйінгі әлдебуд. Азия өттігір, Чукотка, Магадан, онна Америка өттігір. Қайдық мигөлілік бұл сөбей. Онна өменнік сәбет наде біттен қабарасқатын әтелі ажон кәлілер. Екіден жұтып бесілгі бұл Россиядың артығы зонаты стратегия Ну, бигергетих тахати, от чого не беремо те, ви сахасира чопчи, бо гарано робите.
Конечно, это бастатан турен экономическая тютен корабльдер, транспортная схема на тупсары, товары тахи тургенник барихтахтен, бедрен бордуксиян хаддах туха тахарихтарин себе. Хотугу мустах мураном устар солод туханан, табалтар, балаксеттар продукцияларын Европа дойдылары тоқа гитар кекпысу ой ден. Ихи саха сире, саха республиката атын Россия регионная критерийнан көрдоха, бугатан чан атынгыт. Атын дойдуга кәлбек курдыхан анавыт дилдер. Наха сайдылақыт, наха лэккайгет, онна культурағытын, баяғы традициятын тута халдергыт, бу ихи эме иккис байгыт. Оно қайда қоңырыл ғытын, тыл ғытын, қайда қарыстыр ғытын. Еті атын нұрыттарға хүйелет еқті ақыт ден, енді балайды әлбәқті кәме әтін ағандылар. Владимир Михайлович, бігі итілі бұтылар қан қоридау қар мақтан абын, үлігі тесі зейіне. Мақтау, әй қамия. Неделі түміктерін тағарар күнтен күн бері манан түміктен мәт, канал ғытыттан тәймен салғы жаханлық чопчу националі проекттері көгілір бұл анақты. Кылғас тұқты бұл кәнна, оныры тұқпыт. Бейіннен бірге болым. Берин салгыбын. Национальный проект тугуна никитенче уналы сылтаналы истен кәлебін жабытугой. Был ирина Россия президенты правительства негар. Икитенче хүрбет ет сылгадері национальный проекты олоққа келлерін көжісті ақтык үліға барлықтағын ебіда. Олата проект чопчы сылла қанна қайдақ туқ сайдықтаға онны төхі үп ұғылдан түмікті аболарын сетер бет ұйылар. Нағатан әттаққа национальный проект кейі қапталын үрдетті олығы жағы тұпсары оны экономика бігі тірақтанарын жылғу болар. Манна өсебі бұхардаққа аңардасты үйеттен үйі керді бұл баққа төптірдің бұрысты өджон тұғы бағарарын тұғылары кейі күйтеріттен тірағаран қаз бидді регионы тұстуына национальный проект кейіге сұрылдан жәбі тәкті ағар ол қайысқалары жөрелен үптен астан олыққа келдерәлі сетияқты ақпет. Бүтігенге бігі республика бұд қайда жанна. Сақасырин национальный бірайыға. Демография оғы түрәхіне ұлатықта қолуыра бір жақтарға оғы түрәхінің коэффициена 1 сылай 900 сотай біргінтан 2 сылай 105 сотай біргінгі тиеу дүйіқті. Олырар же, бұ қайысқаға қарбақ тұрқтағы жеттен жану көрі программа көметінен бүйім 1 түгінші 100 кейіні көрі өқтәқпет. Солға сірақтәк болу, регион онны муниципалны тағымнақ солар қатыстваларын тұпсары сүрбе 9-тан 39 бірхіңі тиел бектәк. Дұрубия қарысты бұлғар, ескен сүрәк тұмыр ғырытын атчаты кейіл үйдің ағыяты. Өрәқтәхіңе бұ кемхегер тұ сіргер оны сіргебе хөліктерге өрәқ қығытығыр ағыз тұхынша 400 саңа месті оғыға олықтан оқтақ. Культураға, негеленіне культура тәрәхінлергер сұлджар кәмейін 115 бірхіңі тие қабатынлар арсорып тұрар. Экология нехлене арас унан қатчылыта биохон тоғыстан 75 бірхіңі тие олатыға. Науқа егетігер 2 түхінші сүйлбе 4 сылғадері аңдай дұтағымнақ научнай чинчер кейін үліға кейлектіғ. Оңырын тахары бөдің орто тәрістелерге сүйсеккеттен сүйсүрбе 5 бірхіңі тие қабатынлар ұқтақтыр. Цифровой егеға үлдік скорастақ интернет қазби дидиға кейлерін тұғыттан Волсқа қолбану 713-тен ауын 5 бірхіңі тие олатыға. Атчығы өнно 9 бизнеске біліңгі күрді 39 түхінші болбаққа, биохон түхінші кейі жарыптынарын сетихілдіқтәк. Нептен оны энергетикаттан болбаққа табары таска тахаран батары 1 миллиард долларға тие қаңықтәк. Бүгінгі береге үс национальный бірегі олыққа кейретін кәпсеқпет бастығы өчерат экология атақты ұлыт. Әйдіргіп олы білірін бүлі өріс көмекі жайылақ олыққан қорымнылақ қазда бұғылан тақсыбыта. Ол кәне республикаға кетенші 19 сүрбет есіларға ұрас ер ұнан қачи туынан бопрос тұрбыта, салғы оны национальный бірегі келлерін үлі сағаланна. Жауыл туынан Евгений Тойтанов тұлылды рейге ғайтенді опсы олыққа жаққа туғалақ туық үлі бар бұтын анарын көрді. Бүлі-білі ғылыстарын қатшыстуалақ, егер ұнан қатшыр сұрыптақ, 5 сылдақ тұстақ программаны олыққа келдерерге, бұға барылан 2 миллиард соққубай керіңе үпірденір. Үйе білі ұлығын қорын елегін жонна атыр, жағы егір амбастықынан қылығырас, ұрас ұны егер жолламыттыра. Жоғы станция сүйірбе 100 миллион соққубайға ұңғылынна. Білің болана, бейді
Станция Бүлүүгө Халбакын Хелегин 2 бөхөлөгин унан качыйыга. Манындаханан ыгыллы хытар юэхэ білі улуғынна мүгар онна балаған нағар. Нюрбаға күндәдәға, сунтар улуғығар кирестәққа, сардаңаға, тойдаққа, устияға, әлгәйге, шеяға онна күндәйіға. Онтон Мирне районығар сүлджікәрге жоғы станция үлеліға. Манындаханан программа етінен бұл устарға уыны тахар 10 техниканы тексеректіра. Ол курдук систерналах бирди камаз бүлүү коротыгар, үйэхэ бүлүү хэлэнетигар, нюрбага сунтарулуғын нахара онна илимнир бөхөлектерге тиксияға. Онтан эме систерналах газ мастығына бүлүү луғын тоғын хэлэгар онна бүлүү коротыгар, үйэхэ бүлүү кэнтигар, нюрба луғын антоновкатыгар онна кин коротыгар нюрбага барыға. Икки тыгынча сүйлбе түйет сылгы дере бүлүү бөлөк улустарыгар уапсая сүйлбе бир уунун каханар тутуулары саңардыктыра, онна саңаттан тутуоктыра. Итенне 31 уунун растыры жоғы станциялары туруороктыра. 104 километр турбалары тардықтыра. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Сахат Лебинета, Күнтен Күн. Салгы демография көбет манна бастығы өшерат оғақ санын әлбеті күнсеріттен көренерін атчаты, оны тәңе кеху етін уғаты итеріне медицина керер. Онты бүкінге республикалықтауға әбілінді дұ, мәліуіңе қаған тиек бұты. Иван Яковлев. Сахастат кетен көрөрүнөн бир сыл игер республика нелинетин аксаны 2-6719 кийинен албабит. Достар актарилте билген опция 9-6179 кийи олурур деген агыр чоттур. Омас көрдөк аксаны билер курдук, итигинен баран 4 сылдан беттек агыя кого күнсерин көрбүт. Бу сыл айтты ыйын түмүгүнөн республика батыгар 3-6171 ого төрөбүтө. Ол былырын көрдөрүттөн 6 табырыгынан намыгак. Окутрахене усенен 2015 сылтан намты турар. Ол кынан баран кихелүтүн тахамыттан үрдүк. Же ити этилибити лустарынан рытар боллакка картына бу курдук. Былырын өлөнөргө бүрүлөк жыл аспыты. Колубур нелени тыгынча кехтигер тахартакка потулуска окутрахене сүйдбе ысылай 6 дегетей болбут. Онтон эбен бутантайга сүйдбе 2, горнайга сүйдбе сунтарга 19. Жукускайга тыгынча кехтигер 14ке теңдешпит. Быйыл сайын неустроевтер жекерген үйіз ол оғылынылыр. Онын әлбі оғылы ғылатын сүктілер. Желақтыр күйтілі қырчанларын Антон ден түріқтен бары кені тула көтілілер. Иккемді сәмді өбайдыра әхәйттен қырықтарын арар баттар. Әлбі оғылы ғе Мария білген оғылырын көрін жетігер олырыр. Оның қамнаста бұлар талар кейлері ағылар әрі. Онтың күннәғі ол бұнады үгіз аны тұран 2 қостау желерін ипотеканан ұлбыттар. Қата бұсылттан әлбі оғылы ғылыры үйір туынан Илдарқан саңа яғы тақсан, социалын көмі білден ұлықан көмі болы дәлілер, неустроевтар. Үлебіттен үсі сұтстырақтын әме басуы бейлабын, ол көніттен үсі бұл 16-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 
Тантар болоққа илдарқан демографияны тұпсарыға тұхылабы тұяғар бұсыл олуңы 14 күнігер илибат табыдам. Оғылоқ иларғы көмен орырсылтан бұйыл опсая 606 миллион сол көбай көрілінден. Мантан 632 миллионы федеральны қағынаттан, қалбы түсірбағыс миллионы республика бюджетттен үбіленді. Ол күрдік жек әргенге бастықы оғы күн сірін көрдіғуна әбетер, ғыл иті аллағына республикаттан бір кемнәқ көмек өтіксер. Ол әбетер тиінен олару алын кәмен 2 бүк саға өйе білін ғолылар. Білген тиінен олару орты кәме 16 тұхынша 9 мүхәк 6 сол көбай кетін нәр. Маны 2-ге төгілі әтаққа 33 тұхынша 6 мүхәк 12 сол көбай тақсар. Манна дағатын әттәққа туханнақ көмені бұйыл намны үстіңчаттан тақса жекерген туханна. Ордық үхіс оғыламы тұғал көмені қота туханан әрәлілер. Бүгінгі күн тұрғынан 16 тұхынча 9 мүхәк 6 сол көбайдақ пасовияны сақа сірін тұхынча 6 үстен тақса ғыла ұяқсын ұла олырыр. Урод у нас сагадли, ебе олахторга кисереви полахторна, ухисо колора. Билигин сюрбею састрагадли, ити туркенгем бирде, онан колобра бу би ебе олахтия кагитербитер эмие бир көме болар.
Бу уоннадатын кескелях программалар олоққа киреннер аспыт сылға оқытырэхіне өлі сүті сыпыратын куғардам. Манаха Республика демография национальный проекта кыттыған 2-тенші сүрбет 4 сылға дере тегіктәк үлені ұтығам. Ол түмігі 2-тенші сүрбет сылға ұтылықтақ бүтін Россиятағы беріпіске білігам. Иван Яковлев, Екатерина Мосова, Семен Семенов, Сахасире, Күнтен Күн. Бұл неделеға республика қаздаған ұлығығыр точка ростаден бірайы көлетін сағалаты. Үйті өскі тоғы онна тоқсалтын. Коллегам Саргалана Федорова материалы бар. Работа техникадан дырықтына ғып ұстық ұшырап математиканы білін ады. Онтон английскай ды тояққа программалы бұл бата английскай ды зұлынан тұрар. Программист болар Ырасыналах Сережа ол. Оғылу ұрас ұрата толарғар ұслобия чақчы бар. Этергеділі барыты кенек ғымнетіттін тұтылықтақ. Сережа ұры болбатақ, татты ұтық көлін оғылыры, анығы технологияны бағылыларғар күх өскәді. Ол күртуқ ұлус иккес кулатын хенін үйіні сайды кенлері арылынылыр. Сиреникчата сайдыла холоқ тетімен күтті тәңек тәхір. Оны ағын кода түхір кең білейлі ақполларығыр туғыламыд, биохондер точка росты ден кейіннер республика түнен үрелерін сағалатылар. Манны жарық үс қайысқанын ұдылар. Технология, информатика, ОБЖ. Урадыта ден, қас урок барыда анығы компьютерны технология көметінен болар. Николай Сыроватский Тулагос кулатын бир опытта хуячыта. Кине саңаралыбыт кенге өренәтчілері 3D моделированияға ұхуер. Білім бұл виртуалны реалнығын уже изучайды үйерті оғырылар. Сөзі бұл квадрокоптердерінің уже әте бастығы синемактар, хартысқалар, тоқтар, видеороликтар әте саңа ұғатылан оңыран әрендер. Тулагас кулатыгар үз кабинеті бүкен янатылар. Каспир дейті күніскі онна урок тағынағы жарықтары ұтарға ананың ұлынна. Маны тәне манна бастығы көмінің ұрырға өретір тренажер манекенлер балылар. Туғамет қамнаныны сыға ұрдыңда датчик тұта тұғысыз бүкін ұйар. Манна квадрокоптердар, 3D принтер, сахмат комплектора, онтан датын анығы оборудование турда. Инникитин оға айыр тұтар жоғырын, толкуын сайынарар проекторы келдер ехтірі. Джонно ақсыз класс өрнәтчеті Александр Аргунов, номно бәлем. Кені қартысқыға түйерерін сөбілір, үлхуен жарықтанар. Для меня лично, как для фотографа, эти стены очень интересны, и то есть я могу вполне себе спокойно снимать портреты в этих помещениях. Онтон үйе білулуғын оғылыра әмейі тұбыллағыз толқұйдақтар. Проекттара сетерігер құтырғар точка роста кейін тірек болар. Үйе білуге анығы кейіндер Михаил Алексеев атынан лице-интернаққа үхіз онна түрдіс нөмірдәғы осколаларға үлелерін сағалатылар. Тұғамы шүрін сайлы мен ғана бір оғы идетін таларығыр көме болар. Тұғы бар профилдер коллаборатив гуманитарнай, естественно научнай профилдерге. Саңа кейіндерге оғылыру иделерін толыру бағалабыт ұчуталлару ұйықтыра. Ол әнеттен ұйатчылар әбей курстарға өрінелер. Онтон үйінер сайдар кейіндері тәрер бағалақ ұсколалар анал сүймердәхіне ағықтақтыр. Өскөтін талылар түгеннерігер, кенілер базалары бөғір күйірігер, федеральный үбіләхін дырылар. Онтон 2-тіхінші сүрбе 1 сылға үйіні сайды точкалара тұсырын қас бірді үйіс осколадығыр бар болуқтыра. Саргылана Федорова, Семен Семенов, Сақасырам, Күнтен Күн. Национальный брейкосе бір салата культура. Бұл сұтыртағата Маржиков атына музыка колледжігер 10 миллион сумалақ инструмені онына литературыны ұлбіттіра. Онтон аккордеон, оны тәне отығығар кәлбіті, онына бі 16 инструмені ағалылар. Бұл опсайынан культура салатығар федеральный барыл үйінен 3,9 миллион тұрылан тұрар, етінтіғанан ағыз искусство осколата, ағыз 3 миллион сол көбайты тоқтыра. Культура национальный брейкеттен өсет түсерін клубтарын саңылы тыңнан бері, история бәле меселерін сөргіті қаран ағын музей библиотека өлетін іс қоғының сәргексеті ондадатын сору тұрар. Әй күнтен күн берейін көрігіт, қылға соқтылың көнден беріптен салғық бұд. Әй күнтен күн бері түміктір жағын көріғыт. Горнай ұлығын кейінігер бәрдігістаққа ғаз кейіретігер бәлемдені үләті бұлан нақтық барар. Бұл барыта 10 кейін қошолынайға, онына үз ғаза распределетені пұнларға ғаз сетімен тұрбалыра кейі ақтыра.
Аспатсылгы бәрежігістаққа магистральный газ сетімекелен нәхілектен бересті күрдік тәйчі сірге үрдік күрілің давлениялақ ғағанам татар станция тұтылан, бұ сайын Ростехнадзор сөбілің берін үләға келдерерге бәлемнелілер. Мантан бүтін нәхілекке көк түлін тие. Благоустройство өлет аппаратура. Қарабор тағымыт бұл плащақытын шебен күнен көнерен қырасқылан, хамасқылан. Таблин төт болын үлі жауд. Отмоскон уроктах бұты деп бетон. Он төй бұтын білемне жауд. Күн бүгін нәхілек ұстын ағар 14 километр ұсталақ газ сетімен ұтағын оңырылыр. Сәтті 13 миллион солкобай сумалақ үләне Сахатранс нефтегаз тәрілті конкурсқа көйін генеральны бедіретчік болла. Бұ күннерге газ ұтағы ұрылықтақ 2-ар километр кәріңе ойуыру солан түмікті әтілер. Оттан бәрджігістәғі хегер газ турбатын тарды үләте әме көчістәқті күтілдір. Ол күрдік 5 әбі егінен барыда түйет суып бедіреттәқ тәрілті ұлсан, бұлан бағайыр үгісөттін номну сетерділер. Агаланнах турбаны почти агасучаканы хеттебит сваркатын. Онтан бу билин сүз бехнах бидер көстүбит. Гета 2-ар километр курдугу сетектах бит. Октяб 15 гарин. У хүлбетигер бит бит кеген буланнах бит. Билинге тургунан вопсай турбабыт ага 11 гана барта келен турар. Билген тынча 100 километр метр турба халла келере. Вопсая билинге тургунан 3-тынча 200 бион метр турба варкаланна. Онна 714 турба изоляцияланна. Ол кэнтэттон бу каханнар укладка үлэтэ гытыллар. Быйыл барыда он кейін Қочолынайға газ сетімен турбалары тиектірі. Ол еттен 2 саңа тұтылылар Қочолынайдар. Онтан бәрджігістәғ бір ұлыған кымталақ 6 социалынай онына административный солталақы бейектірі. Етенне 3 әлбақ квартиралақ оны сәрге 4-дан 6 чағынай жейлері етінен қачиыр. Улыстағы кейін балығы Қочолынайғар ан бастықынан бұсылы ағарбаққа айылға ғаға кере. Онын білеген оқтыру уларыты үлеті барар. Бұл больничный комплекс оборудованиятан кәлен тұрар. Бастығы контура бітті, обвязката, кес контурами, ата котелдері монтаждыра қалдыр. О монтаждына да ұнаттың газ бітірі, туға газопроводы кәлерін кәтәйі бітті. Білінгіте үлі торымламыт құту баран ер. Оның бұсыл бүтір дері үрдік күрілі газ сетімен үліте түміктені. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, күнтін күн, Горнай, Бердегістәк. Салгы сағасырын арға бағағарттие бітші олан мейріне көрат олығы жағаға қайдағай. Коллегам Артем Алексей Бәлімнен үппіт материалын. Көрі қай. Дырабаларың, Алроса компания әті қаны жәбдігірдер кейіне мейріне көратқа аң бастығытын Сақан Ородың спордың көріңдергер қапсағайға мастерді ғытығар көңіл түстуға жары қаридді. Спортсменнары Сақа Сәрін қапсағайға спорт мастера, спортивный түстуға Россия спордың мастера Ларион Андрея Ферчиеға. Жарықтар Олимп онына кембірлік ден спортивный комплекстарға болалар. Бұ жарықтарға састырынан көрін бәлік қарарын сұрыттары барар. Оғаларға 6 састырыттан 16 састырғардері, Улахан жан 17 састырыттан өйе кем бағылақ сыл жарық өңілінер. Жарық неделеға 5-6 таты ғытылар, ұйдағы төлібірі 2 мәхі қоғын салқобайттан 3-2 мәхі қалты оңадылы барыға. Онтан студент оғаларға сколы верін әтшілергер, оны пенсионердерганан арас чепчетей көрілілер. Это компания, где нужно условия создавать, да, это нужно как инвентарь, Уолтер, Эдерчеттер, бары, юдик уровень, где тонар условия создавать, да, тлар. Компания сюрин салатчилеры мақтаных мумара, он бу, биги төріп, төріп, көріңнер бетін хайнарарға ұспыттарыгар, бия бу кәмінгі олысынадылақ тисаны. Саңа өрек жылын көсі мирнедегі үт сабота Орион оғыларған аллақ үхіс сылыны тар программатынан үлелен осколы оғыларын үрін ас әгелгетінен қатшиян салғата. Ол күрдік мирне Орионын алын сүйеген өрін әтшілері неделеға иккіте иккілі банка бұ сабота ғылғыт танам саяллар. Бұ өрек жылығар сабот бәйтін продукциятын тұпсаран, сир ағын арағыттан бұққен сорат йогурт күрдік еңемтеляқа ғылықтарын орын оғылары күнділәті. Қаз бірде оға неделеға бұ продукцияттан ағы 100 миллилитр көрілілер, маны тағынан неделеға сүрбет онына үрін ағылық орион қоты сытырны електерігер барар. Оға имақ олықта оқтар үрін үлгенем сайын үрілері үгіз. Мирне көрәтін 8 нөмірді ақыз қолатын өріні әтшеті Сергей Самойлов, 54-тігінші сумалақ Орион ғыранын сүйен, өріні расқолатығыр әті қаны сайынлар арғаналлақ әрчілер тәрілілері ұлан бәлі құнына. Интересный проекттер бар болылар. Оғыларына фантазиялақтыр. Оны әрі үшедік көрілілер. Туық надатын. Құлы бұры тағырек оғылары,
тухонгор буттар, холора медальлери, кубактары, ген билиген атылас паттар. Бартын бәйлер оңыроллар. Бүгінгі күнгі алмаста қырай сонымдарыттан сырдатын аста қаманнык. Көрсе қадылы. Бүгінгі Комсомольская болысықы үгеске көбілі бүт 2 күн нақты қағайсыртын аты әрген жарбан қатат сағаланына. Манна барыты жүлбе 1 ұлыстан 133 қағайсыртва кәлін күтті асыл жар. Жарбанкаға бейі корреспондент Евгений Тойтонов үлелер, білеген күнияқа қолбана бұд. Евгений Дорабо, жарбанка қайдақ сағаланына. Алексей, өте күнден ұнтым бұл әтілі бет сұқпыралар бұд, номно, олар я осылар ол күрдің. Нүрба, тұқа айстотын бірісті бетелдер әкелілер, онына білеген номно, сүйірбе 2 ұлыстан, сүйіз бейхондан тақсақа айстуа. Келен кеттер. Антон бу күн жыл турга тургунетер боллакка күмүт туран бербете дие касып, инчегай кар түһөр, тымны олда боллар, жон таңастыра саптыра түһөр даганды инчей битин дехин билген унна жарбанка гал бахта жаллар элбахта бар атылхалар. Антон үп өттүгөр килер боллакка булырын аңардас ба сүйбө онтан таксы миллион сокой суммага табарытланмыта хобра аммаларылан көрөр боллакка сүйтөсүз он алтарас көрүнгү атыла бытыра. Онтон бу быйылгы жарбанка бытыгар сүрдөк албек табар көр арас көрүнгө бар мына сибине тохолобра мехаттон хетте кобайтан 2030 кобага дири тиятланар. Онтон ону тахана мандасе кус кас онна индуктор атыга баалар онтон онна эбенеттекка бу быйылгы жарбанкага агра кайсыла осколаларга курак күрак билдирдилер онна бу күракка 11 көрүнгөн сыгананылдылар манна боллагана кайда суулана жарын ахалгын качествотуна тылдылар онтон бу жарбанка кыттыбы кытта келбейт чечимага ортос колатын бести билдирдилер туралар мында бийха жарбанкага тугу агал бытырын сырдана попова билендери сырдана онтон бу то билдирдилерин агалдыгы тонна ток сүрүн уратлактыры кайда бухарлалары. Бүгі ұсқолы бұд көневосты, авашы осты, оны растене осты. Қайсықаларын өлелер. Ол ең бүгі бұланы бұ сылғыт ұғыттан, сылғыттан арас бүлуделерін ұраны алды бұд. Қан қалбағыта, үріністеді мен қалбағын ұрды бұд. Үс үкер ас қалбағын ұрды бұд. Тылы бұғарылында қаттата. Оны бұд өтен ұғы бұғарды бұд. Полностью. Оны бұл шашлығын орамыт бұны келгетті бейді. Әп, антон бұл төбәйтен қолы бұра кейі мәнна қайдақ сири? Төбәйтен ұғы бұғарым баран, мәнна күші бәдік нарез қалан күрбан сейділер, әтін, әттәк пай болыр. Әп, мақтанымын сардана. Әп, бұл күрдуға, аны мәнна сәрге қолыр бұл амалары бәдірі бұл кәлін тұролар мәнна сырдырын ағыл бұттар, оны бұл сайын ұтылы бұт аманюларын талисманлара бәдірін бұрдық бейі бұрдық шептін кәлін атылығын дендер үңірті тұролар жұны сәргені. Алексей, мен мәннан ехтінері үнтімік түбін. Евгений, мақтанабын. Артика форумын тәңінен 10 сыл ұстата сығылан соғылан кәлбет бірайек олаққа керер ұлығар үктәне де қасып. Ол күрдік 10 сыллағата аң бастаған тәрілевет жокусқай көрат, кейін болосыдың тұпсаран саңардан оңыру бірайега үсті тоқтүрен бұс асқыттан конкурс тәрендер Ленин болосыдың саңалы бірайега көміскәнне кейлаға білінне. Барта сүстен тақса үлі көміскәнне бітәйек тегағар үс үліне Илдархан Берселеді тәлі қамығыяға келдерін. Туймада дед қаздағаны тәлілті регион білдер көстер архитекторды күттігілақ консорциумы талылар. Бастығы өсерізманнан ардыс Крағыбай, Сыңянар, Әресер күрдік болбаққа қаз көлбіт үлді тақсы бұл сақа серін сирейден өйдөбілі өскетер көріңіне болықтағын ұйбіттара. Оның сеттерін сақалы калориттақ бейлетінен республика статуын көрдірі бірекке таба тайындылар. Саңа бұл осы теген үнерсіларға олыққа келдерер бұлан тұрар. Ленин площадь бұд күйінер именно представительский функциялы құддық орын тағыдылар. Әптен тұнраңы екі проект болар, конечно, мүгіддән тіргенеддер. Жоннор бұддық бағаларылың әме ұшеттағыт проекттар, ғынамырынты проекттар тұқты қайвы. Туыры бұддық развлекательный күддік проекттар. Жай қолбыры парқа басығын хөәп қанны көрі сквергі, олар оның үшіндерігін дебі күддік оғыды күдік проекттар. Мұнды болғаны все-таки кейін болуша бұд туыры представительный функциялақ болықтақ болады. Республика бұд хирейін көддірі болуша, тұлғынша жүрісілінлері бары
бубрайга талдалар. Былах, антон голосование тайное, это ну нами бардарин. А третерка, хока там раньше для меня не вот это старый бутгар. Бары именно бутуй мада проеган билетян. Сардана Трофимова Катарга Андой де чемпионат гар марафонга сюрбе иккис келле. Время это 2 час бьёхан 2 минуты 4 6 секунды. Хомойяхи хембукардыры олимпийская гар петтеспет. Олимпиадага квалификация нахарга 2 час сюрбе 9 минуты 30 секундынан келехтахын. Бүгінгі марафонга 10 ногар кыйлах келбит кенье сюрге бу норманы сетеспетэ. Сардана. Өчүгей жарга астым, оларан мандыги итиге белемим соға бит. Кейкен тыммат салгын тибеден. 2 эргир кенттен көрдөлүүгө кыйын үлөлөбө тебеппин өйдө бүтүм ден сурналистерге санаатын үлөлөнө. Манан неделе түмүктөрүн таарар күнтөн күн берээни түмүктүүбүн онтон ким сорок материаллары ситикөрсүтөкөрбөтахын вк тереонлайн.ру уна як сүрбөтөт порталларга ютуб каналга кирен сигли көрөхөтүн сөп. Этеңге болуң көрсө кадири.